ça suit. Shalom peuple de Dieu. Le tatumika est différent. La gisi tunatumikaka. Atotumika justement baimbaji. Lakini tatumikisha ba adorateur. Or si je vois bien, nous sommes tous des adorateurs sénévilles. La Bible est en train de dire, les vrais adorateurs adoreront l'Éternel en esprit et en vérité. Bien-aimé, ningelipendelea tu kuile humilité, tusimame kidogo ili tupate kuinua anayestahili kuinuliwa ambaye ni Yesu Kristo. Ni preuve ya humilité. Simama mali ambapo uko, ni juste preuve ya humilité. La Bible est en train de dire dans Proverbe 15 et 33e verset que la crainte de l'Éternel enseigne la sagesse et l'humilité précède la gloire. Or, gloire ya Mungu haigiaki mahali ambapo problème iko. Si tu vois la gloire de Dieu, donc tu recommences, c'est la solution totale. Jésus-Christ n'a pas la solution à ton problème, mais lui-même, il est la solution de tous nos problèmes. C'est pourquoi tu es dans kuinua kwa maana yeye ndio anastahili kuinuliwa. Haleluya. C'est trop simple, tunaimba Dombwama Dombwama. C'est trop simple, bien aimé. Dombwama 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 na yo Dombwama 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 na yo. Chante-le dans ton cœur, bien-aimé. Si tu connais nous à Mungu, vile vile kona inua maisha yako. De même que uko na eleve Mungu, iko na ingia ndani ya probleme zako. Dombwama Yesu, dombwama Zamba bomo Dombwama na yo kino suka ya. Monte encore, bien-aimé, chante Dombwama na yo Zamba bomo Dombwama Dombwama Zamba bomo Dombwama Dombwama na yo. Alléluia, iya sida. Dombwama Zamba lole. Est-ce que tu peux changer? Commencez à dire Nettoie-moi na yo soigné. Dombwama na yo Zamba bomo. Dombwama na yo kino suka. Satana mekaka kosala loledo. Mais à boire comme un assez, à commander côté, les gars, sans valeur. Ba prophète à balé, batia kantembe na Elia. Monte kitaki likolo, pe bakatama mitu jovananga. Yondo mérité, kozwa lokumu ya yananga. Dombwama nanwe, dombwama dombwama, dombwama Zamba bomo, dombwama, dombwama na yo yeswani. Hallelujah. Inuka Yesu awe yo. Inua Yesu ndani ya kanisa letu. Inua Yesu ndani ya maisha yako. Inua Yesu ndani ya familia yetu. Hallelujah. Oh, inuka Yesu awe yo. Inuka Yesu awe yo. Maishani mwangu inuka Baba. Hallelujah. Monte encore une fois. Oh, inuka Mungu wa majeshi inuka Yesu. Chante ça. Tawala, tawala, tawala Tawala, Zamba bomo. Chante ça. Tawala, unapotawala shida ya ondoka. Unapotawala matatizo yaisha. Bwana wangu Yesu. Listen to me. Tawala, tawala
majeshi. Encore une fois, tawala Yesu wa majeshi, ili nipate kupata amani, inabidi utawale. Inuka Yesu wa majeshi, inuka. Chante-le dans ton cœur bien-aimé. Dis-le qu'on est noir Mungu, na Mungu qu'on est dans la solution. Chante inuka Yesu wa majeshi. Tawala Yesu, tawala. Tawala Yesu wa majeshi. Monte encore une fois. Tawala Yesu wa majeshi. Zamatitina. Tawala Abi Yesu wangu. Monte encore une fois de plus. Tawala Yesu wa majeshi. Vile kitu kwa nasema Yesu tawala. Atenda kutushe finance yako. Ataleta solution. Ata wewe mwenye kuna tafuta pesa kulipa loyer, Mungu atakupatia. Change justement. Imba tawala maisha yangu. Aponyaye moyo ya mwanadamu, aonaye chini ya maji, anajibu hitaji langu. Hakuna kama wewe.